Урал тауҙары тәбиғәтенең ҡырағай матурлығы менән сағыштырырлыҡ саф ауазлы, ташҡын дарьяларҙай эске ҡеүәткә эйә, халыҡта әйтелгәнсә тау ярырҙай моңло тауышлы, донъяла һирәк туа торған оло талант, мәшһүр йырсы Венер Кильмухаметов бынан 17 йыл элек, ни бары 37 генә йәшендә арабыҙҙан китеп барҙы. Венер Кильмухаметовтың яҡты иҫтәлегенә арналған кисәлә уның яҡташтары, туғандары, бергә эшләгән дуҫтары, уның йыр-моңдарын күңел түрендә һаҡлаған бихисап замандаштарыбыҙ йыйылды. Йыш ҡына беҙ талант күҙен ҡулланабыҙ. Нәмә һуң ул? Ул кешенең йән-тәненең ҡайһы өлөшөндә була? Йөрәгендәме? Ҡанындамы? Мейеһендәме? Ул ерҙән киләме? Әллә күктән төшәме? Талант, талантлы булыу. Ул моғайын донъяның, йыһандың иң бер нескәсерелер. Беҙҙең Ишембай ерендә Инябулат ауылына тыуып үҫкән. Бына бөгөн беҙ уның хәтер кисәһен үткәргән Венер Кильмухаметов бына шундай һирәк осрай торған тылсымлы бер талант иәһе. Таланттар ғәҙәттә улар беҙҙең ғәҙәти тормошҡа һыйып та бармайҙар. Шуның өсөндә ҡайһы ваҡытта ептәр китәләр. Венерҙең биографияһын бер нисә һөйләм менән генә әйтеп булыр ине. Ишембай районында 45-нче йылдың 22-се декабрендә тыуған. Тәүҙә Инябулат, унан Байгужа мәктәбендә уҡый. Шунан Салауатта, училищеҙә уҡый һәм шунда үҙешмәкәр түңәрәктәрҙә ҡатнаша. Унан ул Өфөгә килеп училищеға, сәнғәт училищеһына. Шунан инде уның бына шундай ҡабатланмаҫ йыр талантын күреп сәнғәт институтына алалар. Бөтөр алмай, бер нисә тапҡыр филармонияла эшләй. Риф Мифтахов Венер Кильмухаметов тураһында хәйләләй белмәне. Эсендәге тышында, уйындағы телендә булды. Сәнғәт юлы ижадтан тыш көнләшеүҙәр, күрә алмауҙар, төрлө интригалар менән буталған булыуын аңлап етә алманы ул, тине әсенеп. Һәм уға арнап яҙған шиғырын уҡыны. Оҙон ғына оҙон, ай бик моңлы, Буранбайҙың булған йырҙары, Буранбайҙың йырын тыңлағанда, йөрәккә ауыл итәре. Оҙоңғорҙан һыҙылып сыҡҡан йырҙар, Оҙоңғорҙа өҙөлөп алдылар. Тиктәй-үктәй бормай уҙартып, күңелдәргә инеп уйылдылар, йөрәк уртаһына тамдылар. Оҙоңғора оҙон, ай бик моңлы, был йырҙарҙың ҡайға иәһе. Тыңлағанда Урал һырты буйлап, Аҡбуҙатта киләһе, йәшем ҡына башты эйәһе. Был йырҙарҙа тыуған төйәгемдең күҙ йәштәре, моңо, сәме дә, арыҫлан йылғабыҙҙың һыу тәмдәре, һуғыштан һуң ярлы мәжлестәрҙең бар битендә серле йәме дә. Инябулат тигән китабыҙға йылы-йылдә хәтәр кил дауыл, ағылғанда төтләп уйланамын. Ниндәй пираттарҙы тыуҙырманы, юғалтманы минең былауым. Ниңә һына егет бөркөттәрҙең осҡан саҡта йәп-йәш ҡанаты, ялағайлыҡ менән яратлашыу, ят булғанға ахыры был тормошта ерҙән китә ҡалҡҡас таланты, ерҙән киткәс ҡалҡҡа таланты. Оҙоңғорҙан һыҙылып сыҡҡан йырҙар, оҙоңғорҙа өҙөлөп юғалды. Юҡ яҡышам, тәйрүк уйлап ысҡан ошо йырҙар Урал жырттарынан халҡы йөрәгенә юл алды.
Бала вақыттан шул бик шок кеше болды айтынды ол. Анан ол кеше келіп кірге бір вақыттала кешеге отказать етмені. Самауыр шей, әсей, самауыр тип отырыны. Шунда біргелеп әбилер білін сейді сәрінінді ол. Қазір Лиде Байғұжала оқып жүрген вақытында біздің 8 жылдық мектеп Байғұжала болды айтынды. Шул вақыт егілікке мен аны кетуге бердім. Тауға кету кетерге кетті. Қазір айлар өтіп кетті бұл, жоқ, ағынан битіндеттігіні. Қазір қайтып келді, үсті башы туылған, ақсалған болдық бетінде. Әсей үлісейме күлмәге бер. Үлісейме күлмәге бердім. Екі бір туған әсейім бән, мен апайым Тибертаминаның әсейін ұллары дүния шылай тұру келді. Біз көліп үлісейімде тұрдық, үлісейім білен ешенік. Үлісейім ұлғын ойынында ұғыршыларынан ұңғы уақыт. Екі бізде саққына зұрырақ бұғанда бір дүтпішешке бір ұсыр yolға бастық. Баласақ, оқу башлау еллары. Венер 7 класс өткеннен соң Салғатқа ГПТО кетіп барды. Обычно ГПТОларда художественная самодеятельность вертәуетін ол алғарақ кеткен болып сапты. Сонда Салғатта 15-16 yaşında ерлай башланы. Әйбеткені келіп соққан көк болып соқты енді. Сонан білуінсе меніңсе бірінші конкурс Кильмухаметовтың екенсігінде мекенінде. Бұл келіп мұнда бек моторына сығыш жасап, ниндедір лауреат болып, бірінші ұрынық болмағандар енді. Мұнда уже біздің табиғи тауышы сығайын енді мұнда. Сонан Жайыр Исмағиловтың көзі алдына келіп кірді ол. Жайыр Исмағилов мұңа бетінде училище искусствовта оқырға тақдим етті. Анда келгесте 1 ноябрьда правительственный концерт деген не бола бетінде. Шуңа мұны кірітіп жіберділер. Қазір мен хандуға сқерланды. Bizim ауылдың өзінің традициялары. Her bir ауыл өзінше матур бірінде ол, her bir бәлкі шулай да әйтеуге болалар. Bizim ауылда ерланмаған кіші жоқ, ойнамаған кіші жоқ, гармонда ойнайлар, шулай да ойнайлар, ерлайлар, барғылар, бейлер бик матур.
Titten başıp, türlü yıllar alpatılan kasetlerin bir-birinden küsürek yalı, özlerinde magnetofonlarında, önlerinde tutup, bugün de tağlaylar, hem avul havalılarında, avul bayramlarında, dünyaların kasetlerinin bilen o anı yılları yangıray avul bayramlarında, hem avul halkanı unutma. Minä arvasin Arabiden kulttuuri permissiänä ai. Berkelastauqanaq durtin sigahatun. Durtin sinanam. Minä tulitte Branislavalarga, men ilgene valayn principalska tushkanda mana bunda bir firma o'tira. Tagida ko'rinmay Hafiz Farashid barib kelgan boshqa do'stlar bor. Avvalda vaqtda ko'p bitgan bolalar. Boshlar yo'q. Avval zamonini Qıtlık zamanlarını, adamdan Vener уже укырга китти, мен инде икенче якка укырга киттим. Һәр вакытта сорашып йөрдек. Ихлас асык кешене. Ихлас, ну бер вакытлы бик наивный дип әйтәләр булса, кешегә ышанмаса, ну маны ядер монда филә фут бирмәделәр. Бик сарылган торган. Фут бирмәделәр аны. Венердің атағы Хызырағай. Дәл болмаса Шагиевлар, Шагиев Хызырдың балалары, ikisi Хатыннан балалары барғыла ерлай. Шагиев Альберт Стертамақ филармониясында ерлар бірігітінде. Мен қайбірді көзде ұмыттығынағам Альберттің қайбір ерлаған орынлары Венердің тауышы болды.
Венер Кильмухаметовтың яҡты иртәлегенә арналған хәтер кисәһендә моңдаштары Мәғфирә Ғәлиева, Наил Ғәлиев, Суфия Ҡорбанғәлиева, Мәүлетбай Ғәйнетдинов, Тәнзилә Хисамова, Асия Асмаҡова, Роза Абкучукова, Ләлә Муллабаева, Ғүмәр Әбделмәнов хәтирәләре менән уртаҡлашты. Күңелдәргә хуш килерҙәй йырҙарын йырланы. Йырсылар Рөстәм Вәлиев, Райман Ишбаев, Венер Абдуллин, Венер Кильмухаметовтың репертуарынан йырҙар башҡарҙы. Танылған халыҡ йырсыһы Сөләйман Абдуллиндың хәтирәләрен тыңлағанда, Венер Кильмухаметовтың нескә тойғоло булмышы күҙ алдына килеп басҡандай булды. Ағай шул yerде үйрәтәле, ол yerде үйрәтәле тип арттан ҡалмай торғайны. Мин уға бик күп йырҙарҙы кәңәш иттем йырҙарға. Тик шуныһы бер үкенестә ҡалды. Әрме тигән йырҙы мин бик күптән йылмайым бит инде ушул йырға ла бик ғашиҡ булып йөрөнөм. Минең ваҡыт булмау сәбәпле бер гастролдә йөрөйөм райондарҙа, ауылдарҙа. Һис зур итеп булмай. Яу районның республика концерттарынан Җәмисов битә бик һирәк осраштым. Шулай да Салауат баҡсаһына барып, хәҙерге Крутовская баҡсаһына барып, йәй көндәрендә игътибар йырлашып ултыра торғайныҡ. Афисергә ҡарап, бер ағай йырлай. Әрмен йырлай. Мин йырлайым әкрен генә. Ул нишләптер? Райондарҙа ҡарап дуа ҡылды. Артынан килгәндә Арҡама башын һалып, әрмен тыңлап тора. Мендән бик шәп айтып тыңлайым. Ағайның һин йырлағаныңды тыныс ҡына тыңлайым тип илап ебәрҙе. Партия итәкселеге арнаған битендә район, ҡала ҡайҙа барма, шунан өлкә комитеты ваҡытта һәр бер мөйөшкә, тишеккә тип әйтәйек инде үҙенең ҡулында, танауында тоға. Аларҙың ҡайберәйһе һөнәрҙе аңлай торғаны, ҡайберәйһе политиканы ғына аңлай, идеологияны ғына аңлай. Һөнәрҙе аңламайынса үзләренең талаптарын ҡуйалар бит инде партия исеменән, шәхси талаптарын. Ул талантлы кешеләргә андай ни тыштан ҡатнашыу оҡшап итмәй. Венер Кильмухаметов талантлы кеше булды. Талант һәр ваҡыт гөл кеүек аңа һыу һибеп торорға кәрәк. Әгәр ҙә шундай йәмғиәт яғынан шундай хәстәрлек булмаһа, ул гөл оҙаҡ сәскә талмай.
19 буатта яшәгән Буранбайлы замандаштары Урал хандугасы дип атаган. Шагыйрь Шәриф Биккол Венер Кильмухаметовка махсус тәгаенләгән Отатакил дигән ярында көйе Наил Галиевтыкы әле булһа тыңлай, моңдарыңа хайран калам. Суд хайрар минутыңды мин зарыгып көтеп алам дип язганында әйтерһең күрәзәлек кылган. Рухы менән, таланты менән, бәлки заманабыз Буранбайы бейеклегенә күтәрелгән Венер Кильмухаметов калдырган йыр кумарткалары күңелләрдә хандугас моңы булып сыңлай, яшәлмәгән елларга отата килә.